Pamiarsa, sios kadadosang tetujon wisata, sawatara genah daya tarik wisata DTW ring Kabupaten Tabanan taler kaanggén genah upacara melasti majeng umat Hindu nyanggra Nyepi. Punika mawinan kawéntenan DTW sampun nyiagayang galah pamelastian mangda pamarginnyané antar tur trepti. Humas Manajemen DTW Ulun Danu Beratan I Made Sukarata maosang rauh mangkin sampun wénten sawatara banjar adat sané ngajantenang pamargi melasti ka DTW Ulun Danu Beratan. Ngenénin indik inucap Manajemen Ulun Danu Beratan miwah pangempon sampun nabdabin galah penangkilan pamedek ring sajeroning nambakin kahanan macet. Samian désa adat sané pacang nglaksanayang upacara melasti sampun kasiagayang galah mangda pamarginnyané sida antar. Untuk persiapan melasti kita sekarang di Ulun Danu, mungkin yang pertama kita persiapkan untuk parkirnya. Karena untuk saat ini situasi sudah mulai beranjak normal, tentunya pamedek atau umat yang akan nangkil ke Ulun Danu akan meningkat. Tentunya kita persiapkan yang pertama itu parkir. Made Sukarata ngawewehin upacara melasti pacang kakawitin tanggal 17 Maret, kadulurin antuk upacara Ida Betara Ulun Danu Beratan. Selanturnyané olih désa adat tiosan kantos 20 Maret sané jagi rauh. Asapunika taler paiketan dané taler sampun mataki-taki nyiagayang genah parkir kendaraan pamedek miwah margi melasti sané pacang kalintangan ring wewidangan Ulun Danu Beratan. Parkir pamedek kagenahan ring genah parkir bus utawi parkir sisi kaja. Selanturnyané genah ngranjing nglintangin margi utama sané sapisanan kadadosan daya tarik bagi wisatawan RI tatkala pamarginé. Indiké inucap taler kabaosang olih Asisten Manajer DTW Tanah Lot I Putu Toni Wirawan STP. Upacara melasti ka Tanah Lot pacang kakawitin awuku nyanggra rahina suci Nyepi. Paiketan dané sampun molihang galah pamelastian saking makudang-kudang désa. Punika mawinan désa pacang ngawewehin angga kaamanan ring wewidangan inucap sané kawantu olih pecalang kepolisian saking Dinas Perhubungan antuk ngatur lalu lintas nuju wiadin ring wewidangan Tanah Lot. Kegiatan momen Tanah Lot, khususnya kami di manajemen DTW Tanah Lot terkait dengan kegiatan melasti menjelang Hari Raya Nyepi, artinya kami sudah siap, artinya menerima pemelastian dari berbagai desa yang ada di kawasan, di luar kawasan kami, yaitu selain di Desa Balaban dan di Kabupaten Tabanan untuk kegiatan melasti di kawasan DTW Tanah Lot menuju pantai Tanah Lot, kami siap. Artinya kami menerima informasi untuk kegiatan melasti biasanya dari pihak desa dulu. Manik Bisnis Bali nguningayang.